Nagpatabako kami kaya what a nice. Hi guys! Today ngunyan na pagkahapon, marabas ngani palan kami patabako kan sakuya ngani pala na mga pinsan. Kaya what a nice. Paduman na ngani palan kami sa tabako. Ang nasakayan mi man ngani pala patabako si Padiris man ngani pala. Kaya madalion ngani palan kami makakuha ki sakayan. Pagpasiring ngani pala sa tabako, sarong sakay man sana ngani palan kami. Tabako man ngani pala ang kaharayo nan tabako. Kaya pa nagsakay ka ngani pala ki tricycle, aram na ngani pala ninda kan pasahin ka. Kaya what a nice. Yaon naman ngani palan kami sa may basod kan tabako. Magayon man ngani palan digdi na maglakaw-lakaw pagkahapon naman ngani pala. Magayon man ngani palan digdi ang tambayan. Kaya magayon ngani palan digdi na maglakaw-lakaw pagkahapon naman ngani pala muda banggi na. Kaya what a nice. Nakaabot naman ngani palan kami sa tabako. Ang inot mi ngani pala na dumanon so annex man ngani pala. Magayon ngani palan duman na magturotambay. Dakol ngani palan duman ang mga tawo. Kaya sabi ko ngani pala sa mga pinsan ko, duman na ngani pala muna kami matambay. Para ngani magkawat-kawat man pala. Pasado ngani pala alas 2 pa sana kang mga oras na ini. Kaya kon saindo man ngani pala na mahiling, mainiton pa man ngani pala. Naamay ngani palan kami digdi sa tabako. Kaya what a nice. Nakalaog naman ngani palan kami sa may LCC. Yaon ngani pala ang annex sa may LCC man ngani pala. Pakadigdi ko naman sana ngani pala sa may annex. Haloy-haloy naman ngani pala na di ngani pala ako nakapatabako. Nagpapatabako man sana ngani pala ako pag may bakalon. Pag wara man ngani pala ki bakalon, dai man ngani pala ako nagpapatabako. Kaya what a nice. Iyo na ngani pala ini ang pigitaram ko man ngani pala na annex. Magayon man ngani pala digdi na magtambay. Kaya nagpapalit naman ngani palan kami ki token. Para makapuon na ngani palan kami na magkawat. Ang kinawat mi man ngani palan digdi, basketball man ngani pala. Kaya what a nice. Magayon man ngani pala na magkawat-kawat digdi sa annex. Maka-enjoy man ngani talaga na magkawat-kawat ngani palan digdi sa annex. Basta ngani pala, dakol ngani kamo na iribahan. Talagang ma-enjoy ngani palan kamo kan saindo ngani pala na barkada. Grabe man ngani pala so enjoy ko kung pagkawat ko man ngani pala digdi sa annex. Talagang malingawan mo man ngani pala ang mga problema mo. Kaya what a nice. Nakadakol man ngani palan kami ki ticket na pwedeng paliton ki dolse. Kaya what a nice. Pagkatapos mi man ngani pala sa annex, nagdiretso man ngani palan kami digdi sa plaza. Masimba man ngani palan kami kan sakuya ngani pala na mga pinsan. Kaya nyako, duman naman ngani palan kita sa may plaza para ngani pala makasimba naman palan kita. Nasa laog naman ngani palan kami kan simbahan. Dai na ngani palan ako nakabidyo pa ta nagpuon naman ngani palan so misa. Pagkatapos ngani pala kang misa, nagluwas naman ngani palan kami para magbakal ngani palan digdi sa 7-Eleven. Nakamati naman ngani palan kami ki gutom. Kaya what a nice. Binakal mi ngani pala sa 7-Eleven, soft drinks ngani pala, muda chichiriya. Iyo man sana ngani pala na natripan ming kaunon. Kaya nagbayad naman ngani palan kami sa cashier kan samuya ngani pala na binakalan. Kaya what a nice. Pagkatapos mi man ngani pala na magkaon sa 7-Eleven, nagdiretso man ngani palan kami sa mga ukayan para mag-ukay-ukay ngani palan ki mga bado. Kaya what a nice. Nakapili naman ngani palan ako ki bado. Magayon man ngani palan so nabakal ko sa halagang 35 pesos. Kaya what a nice. Iyo man sana ngani palan tabi, mga idol. Kung dai pa ngani palan tabi kamo naka-follow kay Jenry 2.0, follow naman tabi kamo. Ayun lang, mga idol. Bye-bye.